Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog nej muaj tus mob kab phob lam xaim uas muaj a kas xws li ceev hauv siab, kub hauv siab, ua ntsos ua qais ntshawb qa iab, mob kub hauv siab, noj mov me los mob ib zaug, noj tsau los mob ib zaug, noj tsis tau khoom tsw lwj tsw pos, khoom qaub khoom iab khoom qab zib, khoom daws, yuav ua rau nej mob ntawm hauv siab, ceev khov ib thooj los yog tias khov ua ib cag nias zoo li muaj cua los yog muaj npua. Yuav mob ntawm koj lub hauv siab tshwm nraum nraub qaum, ua pa nyuaj, pw ntxeev tiaj tsis tau, mob taug koj txoj leeg xwb qwb nce rau taub hau, kiv taub hau, mus rau tsaus muag qhov muag daj. Tsis tas li ntawd kuj yuav mob rau koj txhua leeg tes txhua leeg taw, ib ce tsaug tsaug, sab sab nkees nkees xav pw xwb. Thiab nws kuj yuav muaj tus a kas zoo li mob ntawm hauv siab ntawm koj sab laug sab ntawm lub plawv, ua rau koj lub plawv tsis muaj zog, nce tsis tau toj, txog txog siav, pw tsis tau ntxeev tiaj. Yog koj ho mob lam xaib koj kuj yuav muaj tus a kas xws li mob ntawm koj sab nthav tav sab xis los rau ntawm koj kaum siab, mus rau sab tav sab laug nqis rau koj lub plab mog me. Koj yuav hnov sawv plab dhia tshoom los yog hais tias sawv plab dhia, koj muab nias lawm yuav hnov ua lub daws los yog ua tej lub tej lub nyob rau ntawm koj sab plab laug. Nws yuav mob rau koj lub plab mog me tawm rooj tsis yooj yim los yog tias siv caj dej ua lub ua ntsiav, thiab yuav muaj ntshav los nrog. Yog koj pheej cia mob li no ntev mus yuav ua rau koj mob ncauj tawm rooj ntxeev uas peb hu hais tias mob lib xab duam. Nws kuj yuav muaj lib xab duam noj thiab lib xab duam nais. Yog li ntawd koj muaj tus a kas mob li ntawm kuv hais los ntawm no, txhob ua siab deb, hu xov tooj ncaj qha tuaj mus rau kuv. Tus xov tooj 02078134045, los yog npawb WhatsApp 02078812665. Kuv zoo siab txais tos ua thib pwm xam rau nej txhua leej txhua tus.